sama lita ngoro happiness ngo muganga ngo ndomo na warte kare sana na warte stroke ya ngante mashine chichi alikuwa sana kero na warte stroke ngacha chigangonya nkanyoroshwa noenu muswati ono nako na gonkorera iga banara akonye kire chimashine nande na bwate chi igikuba na bwate na asthma nechiala chi ndoje chimashine chingo bekunda somo chi na se solda na magoro ndoje ngachia ngoni ya tambe sana noenu mutume mori anenja chi na kore bichimasine noenu fisiongo kore arabu na masaji na aro bago nkorera amutuoyo umubako umutuori laxi umutuori ko gatumola ono rero kusana achete no umubiri uringo monene kuna achete chimashine cyankonire mono sana na ari kunyara no enu gutara bya igo mugongo nsungete lakini kuna achali tutumia chimashine cyankonira are mono nande nkubasaba na imuga mogendera ko bamugota abange moche kera chimashine chingo konya chire ebinte ebinge chigo konya sana kuno ena magore kero ugata shida ya magoro asima no enda ya diabetes pressure ebinto ne ebinge chigo konya we eat yani boniga nero ya monkaro mwana getega olengo mutino pi obere fadi kuri school getare gosoma obere fadi gochie special school nginabona ko nyakoma wadwe within a week tokanyora matatino kire aigure na ndengira ndia abantu baito mbiya monekerage mbarikiwe lingana lilo cash pa wandiri ngatupone pamoja enjoy yomo enjumya nsipi tobuya ne maiga kisi esina balete ubwe ni bole yange mono. Itikolia lero nigonde no mugeni one asigete sene ke bonche tiki Amazing Voice of Victory nande no gogo sa voice aranso ikobwa atie mo robili ko bono machaka no gikomo na kwa ligenire itikolia lero sengambo ya siasa niko tobere tukomotwara Andrew Mochache no bobo na siasa tene kati ya baraya basai cross county ya Kisii na seli itikolia lero niko turabe tukokwanira kubatikana neli baga elia basai ase uborai mijenzi ito ya Kenya wiko imeye county ito ya Kisii. Asante sana Andrew Mochache. Ya mwanangu ya Bia mwana singi nchio kwanchana na kukwana na intwe na wana kukwana na bali gilibige teseni kia Amazing Voice of Victory TV sengambo ya siasa. Thank you so much. Wakwaniye bia mwana mwanchi wa motegereria na ndo muligereria tigankwani asema rogobe ya bono ngwairire bia nche asamali tanguru kwa Andrew Mochache igonde oyo mongina umwana bo mongina Jane Nyaboke no mwaka Mochache otundo kurwali kia Mabundu. Kiama Bundu igeleme ya Kisii Central Ward yali bali chache Kisii County notokuwa biyamana ya agoma igaso ubacholi bo mwaka 2022 niko kwa bete ko kuligekero ko kyo MCA kolengana no bo manyubwane kolende chikura chikakole mankego karato ile sake ko briefly what was the experience as ubacholi bo mwaka 2022 as a youth mbia mono in fact 2022 na minyogete na ligetie kero kyo MCA wa Kisii Central Ward na nda abantu mba sogeta so bonge bakanga kira chikura nganyora chikura chi nyinge kegima gekogerana nyorete chikura na nyorete chietane tichiribunye na ande no yombwete gambwete ne chikura 20 chioka. So I was number 2 ase tualenga abantu 17 tuareko ligekero gekyo MCA tualenga abantu 17 ngabana tuo bikeigo tubiambolete elinde na kangana ilete in fact na chikura oyombwete gambwete ne chikura 20 chioka. So egento kelingi angete motivation yenene na ande yangete hope yenene nga omonsa onde bwensi. There is no man who is limited kero monto na boko nyara kumnyoka kero kende gyonsi na boko boli gento kende gyonsi na ninya sana bako igora chinchera. So I almost won. Actually abangera ande na ndata waisibunanje kumanya kwa ne manyete nga chikure chi akorrect go science ekore in politics is a science na akorrect go science chikandema
chikande ma 20 chioka. Bagotanga politics is a game of interest. Is a game of interest, yeah. Tosike bose mwancho muligereria unagwa ikire kumanya niko tole na Andrew Muchache no yomo boba na siasa basai bali babire bagukora siasa sigika na bono babwatu bumanyo bonke asa magana siasa imenye enseito ya Kenya ne county to ya Kisii ase ngambo ya siasa. Mwancho muligereria no maitenga kiroto gotebanga abasai n'abantu bari gati y'emyaka 15 n'etatu wike emyaka 35 nabono abo n'abantu bari agati y'abantu abange asomubaro imiyense ito ya Kenya kulengana n'obotuki nabono niko bakoba igati yo bari bakoba bagosukye muno kose economic drivers asense ito ya Kenya ninkyora kwanere kubatikana na generally libaga lyomurai kose libaga lyabasai asoborai imiyense ito ya Kenya ine kolengana naye abasae bairira mabagayo gozembaira mabagayo and what should be done ili koligere muchando. Okay, tigante benga sense ya ito ya Kenya basae tibaranyora libagari ya soborai monso no isa koligere no county government se kero koligereria nyoenga ne kero kirike bekira side buna kya basae nkebe kirikio ka independently kebe kirenga youth and culture meaning onde bwensi na bago choro no mogaka na bago chorunga esauli ya culture na boko nyoro mwako bekiwo. So that means singa basae mbara egu bagaligia ase oborai wense ya ito ya Kenya eka wese koligereria ebintu binke wese koligereria ebiroge binke wese koligereria no na ekero minister chigos choru ekero aba koligas be serikali bakwe emeremo yani nga basae mbali go sorro mbali ko ba considered mono because wese koligereria no na chigas chinyinge ekero kwenda ku apply gasi okonyoranga chigas chinde chibole tinga otu are 15 years experience ndebyo musae gukore school kulingana ne system the previous system tu akatumekile go seyere go chikoera bon 844 kitambo muntu agukura university na bokonyoro ikire myaka around 25 we have to make 24-25 na liao kore university. Pono ntebya se myaka 24-25 omanye kuruoronga otual experience ya 15 years. That means singa they want to do away with the youths in asama baga yokonyora chigasi and in leadership positions. Pono tonyoranga ebintu mbile kose siasa ya Kenya asinale siekereto mosae taliko mosae libagaligia lioko participate because oisikoligereri kale emyaka ya kale keronko ligereri history agoso boli abantu bali bakale bali gukora chiskuru ekwale gukora skuru onye no bwalimu gwakoro bwalimu kwaguli rube ase skuru obo chiko postigo osonye no bonyagitali gukora bonyagitali buna the nurses and whatever kwale gukora skuru kwaguli rube gochiaso gochikoli kwegasi bono ekera abantu bari alicing abantu basomire mono bono bagachaka kubeka the age yani the experience bagachako experience kiya kabasai siko ono kwanyoranga ki igasi ene dibataisire gogo chikoligereria the qualifications no bwate kwa makonyali chikolio mwali rurenga oikotu ale experience ya 15 years ya 10 years ya 5 years ono kwanyoranga kiya chake ebinte bibi achakire wako musai siko so tigante benga serikali ya ito ya Kenya tera ao musai bagaligia liogo participate ase leadership na ase botenere bonde bwechigas chinde asense ya ito ya Kenya. Kolengana naye una Andrew Muchache oyoro yo mogwa basaya asense ito ya Kenya. Uko toko uko michando bunejo na kikorabe ko konywa gosenga ki michando bunejo irabeke go keigwa elio ko kibosio abasae babe bagwikira no nyena mabaga yoburai gosama baga yo botenere ase chinsema ako. Okay, litangani inale goteba iga liso igende kikwa liso ali likuwa boli neligia na the only way ngwacha kabya ko goteba ngaki abasae na obabwate the highest percentage ya the Kenyan population. Sure. We are about 75%. Yani bagotanga the 75% of the Kenyan population. Abantu bali ba Kenya boni abantu bali Kenya gose abantu bonsi pi jumla ya abantu bali Kenya abantu abake abasae kuchake miaka 18 mpaka 35 igo barabake yani igo barabange compared ne miaka yende. So that means nga ekero turabange ntule manya ntura realize genteki onye ndiri tu realize kango nindu tu take over because siasa ya ito ya Kenya igeto umuntu bosibole wo gwake kura ochoro umurai nekero gwachorira umurai oyo nere urakonye kukorosia machiko
bono buna bunge that is the national government aba MP na bakorosia amachiko aba MP abo bagochoru na abantu ba kawaida kugucha county government aba MCA na bakorosia amachiko ye county iye minute abantu aba MCA bagochoru na abananji so nale ko sababa saiga yale ko nyale kana basai twensi pito cha mutubwate chikura ebiroge ebigochakira obo president mpaka obo MCA etwale gochora abasaye n'abasaba ekero bagoike bunge baende bachinjia amachiko barusia mangana experience yara rusi woro because etogo tuma abantu school abasaye patrainigu akurota kwa experience baruoro ba musaye ga kurwe university ka bwat experience ka manyite ngangi yako na keko twatwala internship twatwala industrial attachment umwana ogendo gain experience ka kurworo Kisii Central town county ya Kisii nabona nigaro murai oyo mobwa barayi abasaye korwa county ya Kisii ai kolengana buna Andrew kolengana na bali babire bakwegwa ya mono osena kibabire bagokorana bali ndobwete nonyene ibyorokera ligose chi examples cha youth bali babire bagokora bya ase any endeavor babire bagotwara. Yes, kuna bono turachakire president ya agriculture lakini wenda orama gendero Peter Selassie akolire igali ase kulende constituency yaye utakubali kwamba vijana wanaweza fanya igeli lya vijana buna babo wino bakolire gasi engia kigima ekoro kinga abasaye mangonyara bare gokora emirimo kugocha no the people like Sifuna bakolire emirimo emia ase chibunge cheito buna senate okororanga abantu babo Sifuna na bago participate biya kabisa na bakoleta new ideas chiko kon na bakwegerera the common mwananchi. Those are young people bono nale ko basabanga the young people mpaka netibaye go the opportunity yokura abantu na ande to batrust bono tikanda kubuli omoibuli. Why do you waste a lot of money osomi omwana omoire sukuru omwana oyasome na ande umanye kurworo ochake gotebanga mwana otaratwala experience kyo gokora emirimo then rende ngikwa mwirire school na ande manyanga kerugu kwanira omwana onyarebe nyura naye no bwata bao naye gwakuri the same way otagitaba bakora emirimo kara oyo ndoro chore so kirie emirimo kara mo emirimo kiro kwa mwire yori akiriete na fasi no anoyo wanyore onye mogo kora igo morore abantu bakuritaya kuruchigas gochie chinde buna boni gagenda even the county government iga okonyora retired teachers na permanent secretary na obaire chigasi chinene so then ebijana onyoranga mbali konyora omuntu retire kurwegas gochia seyende indi ntuka ebijana tokonyora twanya gotebanga ki ngebijana ngana barayi ba mambi ndi mambi egocha goika. This is our time and we are killing our future. Bono ntai boninga kwareti romo ga kuritaye ukorira gosomia abana intuna litokonyora abana baitondi bagocha gosoma nga itokurusibe stoko basoma umanye tabaswali batete na pesa kazi kwa vijana pesa kwa wazee imagine wacho muri gali tole na Andrew Muchacha singambo yeto ya siasa litkolia lero chitariki 11 mu mutinyoka ne muno asaba sai ase county to ya Kisii toraligira kubatikana ne chinkole chabere chikone kigwa abomaiga nanyene kero erali yabetege gokolekana ya United Opposition niko bona basai babete bakoragwa muno ebyara kobegati ya bali babete bagotema guturbania omorembe ase omuyiguyu nimkyora kwanere kubatikana no gutumika kwa basai anene mono chinga kichige siasa tigante benga basaba bange babere bagotumika ase njirembe nande that is why okonyoranga abagaka batemete ba occupy ebiroge ebyo amanyanga abasaye the only way to kubatumika no kubakora bagendere ko babataka zaidi so that ekero tu amurangiri nganchunko eri bwokore gento gete yamubera raisi umusawo uri gocha because tabwati option yende yonse kikwa matengeri bunera na bago chakore gento kende gyonse kende kile very much risking eri nanyore bese yo so tigante benga in short musaye tayo otongire ngachi kokora chisegi musaye tayo omanyete ngegasi ya no gochikokora chisegi egento geko garaba sae batumeka igo ne sauli batabwati inchirende yokonyo kwenyorere bitoki yokonyorere besa yae na lirioka esauli bare idol. That is why bagotoka raisi asogochiko pango musaye na legasi tare konyora ibagerio yogochikoruta magena go stare konyora ibagerio yogochikotwara chi meeting mune chichoko banganga kibago cha gosali go turubani mekire bobenjire talinkia musaonde bwe imontonde bwensi otagete kukurangira buno musaye nganchunko iro chikoruta magena gose nchunko ile ochikondenda gose ochikonkorera gento gete ase gosali omukutano bande omuntu okaramu buli ngumwagete bago chikoruta magena asaba 10 abana bawo babere baborro
muka aborro na yoborro mutanga ne mutu na indu turumaega yori abugenda lakini kokonyora ngundi tatageti mwana oya tuko tatageti muka ya tuko tatageti ero manyana tuko igako batumanga genda musali omukuta no manyangu umuntu itabwati ni angia naye umuntu kabasae buna the stepping stones umuntu gotumeka otacha utambuka muino kera atambukire muino oyebalige ne ryatacha utambukira muino so nabo twabere togotumeka igo it is high time buna abasae tuchamo tutabobuke tuligereri tomanyenga ninki umusae ingie kirenga kiawo buno umusae tutongeri bwana oche korutamagena tutongeri oche kobayigo oche kobanchara naga site umuntu tabasiko kungaina nga buna ayo musae nga maybe ngwanyorete kongwanyarete kogenda school nga gentonge yorako ya mu naro bwate talent yo kulima naro bwate talent yo korosi kolega sia ya magoko naro bwate talent yo gotera naro bwate talent yo kuminyoka so dozo no talent yo kana bego kuragiri naga site yo na obisi te tabwate chigas chile isato number 1 skill labor abumba libasomete number 2 ni semi skilled labor ebumba libasubwata masomo gatigati number 3 non skilled labor buna bono kwabusa chiobisi ogosibi chiobisi okurabi omochi okobachi office messenger tekaneti masomane so igona ari kobatebiga muntu tabasi kukungaina buno omusae ngaye gasi yawo no kuruta magena ngatubwati kende gyonsi yani na inu mubwateli bagaligia rwanirire or your future umanyenga naye very soon ngo buru umuyibori gusa abande mwabera abayibori lakini murari yalaisinga na abayibori muri ya tukosuka busio na bonekera ngoliga lenga chitege kachigende tukotoa ikerundo kikima tukosoa guikasa mangana asiasa yes kurwa sorongoro gusi nikobono moske Dr. Fred Matiang'i na bwigo yo kabiro mo president wiki gambyo Supreme Court of Kenya omske CJ David Maraga wale busio asiga tija bagusi bali babire bago tamuka kabisa kuje kolige kirugo kyo mo president asobo chole bonene bo mwako 2027 wiki rabono ngo mwancho muligelia na bwigo andu muchache no maitenga ige kyombigia Jubilee kyabirege kwira obonyangongo na bwigo go tietelio konge kwa bire kukumwengera omske Dr. Fred Matiang'i andi kabire taite orantebia na kisiasa kolengana naye uroche irabike gokorekana ekero tukuchikusuka bosi kuikaso bochori bo mwaka 2027 based in mind the Matiang'i factor asarongoro usi. Okay, thank you so much. Gentongeri kia buna abantu bunegesa kuguchamo mabege ntekemo usikoligerire bisa kubia ichetamo mapema byagambire abayikoyo bangainiete mapema bakamanya siasa bagachamo mapema na kekogera bagambire abakalenjini boyigo bakaria isingio buyabwogo cha mapema babe yagerire bagambire omogere mata nera akaligereria akaruranga byago chamo omogere obeire kagutambulika umuntu buna Raila osirire oiga bete kagutambulika Kenya serikali teyo yariko ire ebete morete mensa because na maitenga abantu bae bonski bale maiga yaye so the same way puno mugusi yaikire a high time tutakire goche mensa na indu tutambulike nga na indu buna bagusi ntulege ntekemo wakwana abantu babire wakwana Maraga wakwana na Fred Okengo Matiang'i Maraga abantu abonsi nabanene n'abantu babire abantu abanene bemireme menene yagusi buna bono Maraga no muntu abire president ye court kobe chief justice aina bonge president ye court so obire orro tu orre okolire merememia nabo igo na Dr. Fred Okengo Matiang'i asichi ministry chons pia irugocha gocha nero okolire twarorire ekero toko compare abantu ababire okoranga abagusi abange banjiranire umuntu kurukunga Fred Okengo Matiang'i batebire ngatiga bamubeke motu erinde aturwanirire buna abagusi gose abe the spokesman yomugusi omonogeri bomugusi nekero yatebekanire igo twari gusabanga Maraga kaba maega ya Matiang'i buno omugusi tiga turaba maega ya Matiang'i erinde ebintu bitu nari bigukwane kabiyanto banga tukongusa gochia oyongusa nege ntukende kwabuli ngaki the Matiang'i factor igoro yogo chori bwa 2027 ntagete goteba iga esa uri abagusi bonsi pibate bile abange babagusi gose the highest percentage yomugusi yatebile nga Matiang'i ta gutwara maskani ta kwego maskani onye ta kunyara koira bogabana onye ta kunyara koira MP onye ta kunyara gutwara ba MCA eye minetinga andonsi ase Matiang'i akoba onye ne chama ababuna ya Jubilee bono etutakire tutwale chigavana chonsi tia Nyamira na Kisii County bonsi babe abantu ba Jubilee tutwara aba MP bakorugusi ange bonsi baba ba Jubilee aba MCA the highest percentage ebe
eyo ebe abantu ba Matiang'i ekero yabeire igo yorio Matiang'i igara egwa maskania manene ne na hachiko be president na be president buna onye igeko ntubwa to semeringa nko bare president 2027 ta gosikwa eise kobanga igare president etabwa atika bana no ene chiakulusobo chichorire amone party yae kurwa se chama yae ta gosikwa onye percentage nyinge yaba MP kuru gusi techoriri gwetira se chama yae so the only way yago chikotwara maskani nekera gotwara abaraya bange bago choru gwetira se ekurende chama yae neki kiarorekanire onde bwenzi murayo onde bwenzi otari gochigotenena na Matiang'i tari raisi yago tari gochikoma bera raisi tari gochi na benge toligere libuna 202 ekero mwaka muskenya cha ate nene tano muskonya cha no monto mungani sana obere gakurwa na arwanirete abagusi sana na arwane paka atageta abagusi pakero monye na agatema go create chi chamelia Ford kwa bakero monye no mete ikintu kiagete kwanza abantu bakamusupport ero monye na atemete go create job opportunities go cha saba sana abantu nabagusi nakwaro cha go struggle akorosi kwere ne bake pakalia ali akayeruka sansura alina atagete go create asaba abantu bakuriku Coca-Cola na ero nyerete tene ero bigete shares chinyingoro so that yabasaye baliku eko chibuna rweto bugambiga Coca-Cola kagenda ibintu bune bikagenda so oli no muntu olete to mugusiamo the same way bono yaikire a high time nande omugusi atakire go chamo geko gera abagusi ugo tacho go itamo kwara toletereire kangu igentu bune kigiubo president kanga atwa etukale engaki yabo nyamweya na sagini na gwikera ukenya tata gete gotigere kero kubwati history buya byiga ekera barangire tibayigwanane bagatwara uko bagekana oyagateba nga yaya nincengisanete no yagakana no yagateba nga nero bakarwanirira in short kera barwanirira ikagera ikiruge kigekagenda aso umunyamato pono na kitogoteba iga abagusi tigatobege nteke motomusiramo nunde bwensi utari gochikobamo na Matiang'i yorio ekiayenke iyo 2027 miraculously Andrew Dr. Fred Matiang'i wetire go president wenseito ya Kenya yes. Na bono goikera bono ikomo gavana ku county ya Kisii ni garo mo deputy party leader wasikimbigia ODM definitely tali asi chama cha Jubilee. What scenario can happen is agotoka ngabono Dr. Fred Matiang'i wero president but tabati backing kuru back yale. Okay, number 1 ekero umuntu abeire president obvious wikali gelinga mbandu kiakorete mensa baikaranse neramo barosie serikali igekogera oise koligereri tochakire 202 ekero nani ekero Kibaki ile to bogambi na arete to muntu kuruku Kalonzo no arenga ase pilot lakini na amoretete akamube baka akamubu vice by then no bo vice bwa ari kuruku akamorete mensa ekero yaika 207 na haro bakarwanirira oyonde nani Raila no arenge kero ba chikura chiaba buna chiaba ekabidi nanda akamorete mensa buno opposition lakini akamorete mensa bakatwara nusu mukate yani kabesa serikali ya nusu mukate bakaigwana na 2013 the same way Raila akaletwe mensa nande bakaigwana na bakakorega asia amo na Kibaki togocha 2017 the same way agacha on board so that means singaki ekero monta irobo president tali gotiga abantu ababande isiko injira nera ko bareta emensa so that nali no nekera go chikobange ibintu because umosike totebe buna bono simbarati orase echama ya ODM we need that ODM no emboniga ne bataringa no nechikura chiakiru you never know na boko nyora no ene ero chire na ODM yayo otebire ngo support ya Mosike Matiang'i because into bwate chi coalition because nto oika 2026 January 2027 bono ngo chibare ko rosi coalition ebyame binge ngo chibire go chabiri support Jubilee nagora nyoro ODM ya chiro nagora nyoro byama binde bya chiro because recently na igumba ateba ODM ya ateba nga mbara igwana na burunge na serikali gose bintu bayigwana nete mbira ikirani kubona mbara egu change yabo so that means nga nabura nyore baku ruoro bago join the opposition so bago join the opposition still yo gotero no como to gotera amo in case bata join it we expect them 2027 after elections they must come
because guikabache njirendete iyo barabe mbacha unabo bagocha na nabo bakonyora libagari yabo ekero togosikero murebelio bwelitiko lero bwengamba ya siasa mwancho murigire litiko lero nigonde na Andrew Machache tinkoba tingokora ntara bagingo mobolia kolengana na siasa meye ward yaye ya Kisii Central wikira bona iga Andrew ande kabere what are the gaps ko se mkomisi na boiko mechando kimeke mekeli kwa brego kurigiria eyora beko go fix given a chance hasa wacho libuma ko 2027. Number 1 buna bantu ba Kisii Central Ward we need a change. Twabele toko twara baraye na bayara lakini babele ba offer stay in the office na ande no musonga agoteba iga umutengi umuya oli ogotenga mwe Kisii Central ya twaliro mechande menge the reason why go twale mechande menge nesa twabele to recycle abaraye abamulioka lioka nale gusaba iga ebintu buna boni goligereria abasae batabwati gasi the highest percentage yabasae mbabwati meremo igo balisiko na iga Kisii Central Ward iga umuchando monene tubwate nto amali muntu bwati amali makolireki amali maelire tugocha to bono ngakinche ngo chiko create job opportunities. Number 1 igasi yo MCA no cross ya machiko lichiko litanga ni nchenga nda leta ko se billion tanga ni nda leta se bunge yaito no ko tebanga at least taga so that to create liye bijana amabaga oise ko lige chipangire ngachirega chipangie choko gendo konyora no emuntu no emugusita yo no yomo oende petrol station ile ngachirega e town no emugusi konyora ta yo no yomo ko genda chi supermarket ile ngachira mugusita yo no yomo ko se monto Kisii Central ta yo no yomo tuligia amabaga igo alafu gento kendegia kabere chi youth polytechnic ya masongo gali ngaki kisenge youth polytechnic akirangi abantu mbale ngabaganeti abantu bagwa kirangi etaunia namba ibere egento kerebona korbeke chips amuboniga abana begerigu abantu mbale ngabaganeti okay tokogenda ubwagachi togoche ubu carpenter toche plumbing toche tailoring ebintu bunebi abana begeri togwaka na chibesa ne kwelende ne ward because yani ne through the county kitty abana basome abasaye basome batari gusabubese ende yonsi so that banyore amasomo arache ko bakonye gose banyore ubumanyi burabakonye aso kwenyorere bitoki byakira lituko so inche una Andrew mwindi ani support chi talent chi nyinge chi abasaye we shall nurture talents to work kishenga abasaye talent yabo nkomokonyere ko murageri abasaye amanye ngakibagwetenenera nani ngakiarero serie bese ya enebe ndo gukora umuyiga umuyiro litikolia lero umatanga nara ale manene abwase umuseneta we county ya Kisii muske Richard Munyonga apeteka kumusiria ngina yera bagakoenigwa ijuma ye wiki ye apeteka gukorekana inka yaye then abaraiva karwana on stage igekore sana kyobo soko kyabeteka kwanikirwa kurwa sorongorwa gusi andi kabiri ninkyora kwanere kubatikana na what is expected asomo igoyo litikolia Friday itangane tiganda ile chinga kichiabene ngiraneri omuseneto itone familia ngima yaye nga pole sana no mugusi omugimanga pole sana asogosiri omonginore monginore ngo montomu ya kabisa anentu amwanjete twensi pole sana ase family namba ibere ngiraneri abarayi bonsi pibagusinga mbuyamono egekogera mbaoroki exambe kia sana asogo chamo because muraita iyo ntararura gochiguonyonga ogochikurua pole ntwarura abarayi bonsi piebe nale ese serikali abetali ase serikali banare no nyonga batali no nyonga tumewaona wakienda kumpa pole that means yukuno obomo bacha kile koleta amo ekinege ntukirekia bona asama ngana Friday oyosirete nyina omwana siasa and as a siasa anything can happen area kanisa netware libagaligia sokoze to nande tokoche gusabanga kanisa etware libagaligia yogo kolemeremo yae nekera abana siasa barateki baraeguri bagali yabo bateme koleto omorembe lakini rende ntubuna abakenya ntubuna abantu bakawaida tumanyenga ulingi no mwana siasa osirete na siasa to komanya omedase siasa tumanyiti umuntu okwali kondo mwana siasa tumayiti ngiago chikokwani na bakwa ndonyoro beile bali mo kwanira anything lakini twali gusaba barayi mwensi piga bali montegerete ka kitu asukuru ochiko salia matanga abande twensi pitika tubeka maskani asomongino lino mongino monene nane no mongino twalira maskani amanene tanya kurama muntu tanya kogosande ntwanya komoroga kuburukana no musiko nyonga bwe ko monyene ntwanya koroga kuburukana actually na bakuru speech ngiya sana nane ntwanya korase akuburukana matanga ndonse so nabo twali gusaba omorembo yobe asa matanga yo mongina Teresia
niwe asenjira ya maskani lakini rende ntubu n'abagusi gose ntubu n'abananchi tura prepare for anything tumanye ng'oli na matanga yani na omwana siasa anything can happen lakini nende igota libuwa bango tengu bitera abantu no yani igota mine tinga kende ngocha kusanga kile nje na hata banga ki no mwana siasa in politics anything can happen lakini rende tuasabira omorembe nande toko teba iga undi bwensi security aro yabekiro mo nje na nyore opportunity engia yoko genda bwonyonga security ebekiro my friend nonya nengite gocha kweta iga so that means ingaki oyo planet gocha koreto bochinga bwa yo go planet bochinga bwa ngocho kuli gukorworo anje gumingi wati gokoro. Asante sana mwancho muligere unankoligere insana ngoro ngebiro niko bya bere biko topima na bono niko bagoteba ngakerie gyansu kereke bato muchaka no butambe nke bato mwali litko lya ngo tobere tukomotwara Andrew Mochache ase moyiga bw'ingambo ya siasa sigeteseni kwa jetiki Amazing Voice of Victory tobere tukukwanira kubatika nene libaga yo mosae asamangana siasa no bora ya sense ya Kenya na boyigo tobere tukukwanira kubatika no kwirobeli ukonge kwa bere kogotoka sichinsemo au na bono okwirobeli na boyiga kura tenene ya bere kobe kwa sabasai asingi yo kwimukira na bono kubwatilia amangana yo borai iligoske bosyo enzeito ya Kenya mwancho muligelia ugosia kaboranga nguru cha mosae niko chenda taneti njogu egwa timbara exactly bono mwancho muligelia kwikira bose ngenje yebiro ninchempe kinkumurigia Andrew Mochache leto beto kwanira kubatika na mangana manke to beto gotiga maiga kolende nesengenjo yebiro. Asante sana Andrew ya manendu ya asante sezingenjo yo kwikasenga boya siasa sigeteseni ki Amazing Voice of Victory kwikatinga kichedo mwancho muligelia niko na brinko batanere Ishmael Omoyo kurwa sechinse mochechi kamera ilikuwa ni kingebi channel yogi ya wikira central wikiranu na wikabra ibande kurwa sikiteseni ki Amazing Voice of Victory kwa kambia mona several response ba bago tuligelia sechinse mocha online platforms kunilia Facebook na bali babre bago tubwata sechinse mo cha YouTube wikatinga kichinde eliteria ne batambe Wilson Omenge.